Tidak ada guys burungnya. Kita akan mencari lobang yang lain. Kita sedang memburu burung biru atau burung CEKAKAK. Bawa galang kecilnya, tidak boleh tahan lagi nanti macam hari. Kita akan mengambil jala untuk menjolok burungnya dalam sangkar ya guys. Kita telah menyediakan tempat anaknya ya guys. Kita akan buru burungnya terus. Ya, ini lokasinya cukup mantap. Terus sini guys. Ke bawah aja visitornya nak. Dari sini guys, perlahan-lahan. Mana nih kita lubang? Dari sini aja guys. Ya guys, ini lokasinya guys. Visitornya. Sudah ditutup. Nggak ada induknya. Hah? Nggak ada induknya. Nggak ada. Itu nggak dijaganya lagi. Ambil salah ngoreknya ini. Ini sendiri. Nggak dijaga induknya. Itu kan nampaknya nggak ada induknya dalam. Lubangnya sendiri kena nanti anaknya. Udah mak nih kira-kira tangan. Udah nggak disuruh kurang perut loh. Udah mak tangan kemas itu. Jauh pun itu. Ada. Oh, udah pak. Berarti ada yang mati anaknya. Makanya berulat. Oh, makanya itu ada mati. Itu tandanya. Bagus sentir ngelampak. Kena nanti dia. Enggak biar kucuk kayaknya nyampe. Ambil lah. Dapat. Udah. Ini ada burungnya. Nah, taruh sini. Jangan taruh. Oke lagi ya. Kayak gigitnya aku wah. Ini yang paling besar. Ini. Tunggu. Sini sarangnya.
lebih besar lagi. Bau. Besar lagi. Ada enggak? Masih ada. Masih ada lagi. Banyak guys. Ambil aja semua. Berapa ekor ini? 5. Habis guys. Ini lubangnya guys. Ini hasilnya. Ya, di sini lokasinya. Oke, sekian dulu videonya. Kita akan mengambil kandang anak burung. Ini burungnya guys, yang tadi induknya. Ini induknya sudah dapat juga guys. Yes. Induknya burung biru atau burung cekakak. Anaknya kita akan taruh di sini saja guys. Ayo guys, langsung saja kita ambil guys. Payah ya guys. Sini ya guys, tempat anaknya. Di sini aja ya Pak. Mana apa kemarin bahan yang lakukan buru-buru di sini yang seperti apa itu bagus gatal. Ini tempatnya guys. Sini tempatnya. Tempat anak burung cekakak guys. Burungnya ada 5 ekor. Ini mau tumbuh bulu baru ini kan Pak? Bulu aslinya kan? Ini guys, menggigit. Udah main-main gelap, belum kuat kakinya itu. Ini kandangnya. Sekian dulu untuk video kali ini. Bye bye.